Isiginnaarluarisi aallakaatitassiamut aliikkutassiaanerusumut atsersimasatsinnut Appiguk. Maani pulaartoqarpugut aasiit, tassa una Appiguk kalaallisut erinarsuutinik saqqummersimasunik nalorsitsaarineruvoq, aamma apeqqutinik akullattaarlugit ingerlattagarput. Taallani atuagaangama pulaartut eqqoriaasarumaarput, erinarsorlutik eqqoriartarumaarpaat. Taava aajukualu appitsitsiartut Seth talerpiata tunginniippoq, Qasigiannguarmiu. Nukannguaq Geisler. Tiding, ting. Yes. Taavalu saamiata tunginniilluni Nuummiu Clint Møller. Taakkua aamma pulaartoqarput. Atagu ilisaritigaanngualaariartigit imaluunniit ilassilaariartigit pulaartugut. Siullermik saamiata tunginniittut. Maasi, aamma Nahumi. Nahumi pilluarit 35-inni. Qujan. So. Siullermik ilisarisimavatsigit tamassi illit erinarsortartut aamma saqqummertarnikuuvutit, Nahumi taavalu rappertartuullutit Maasi. Qanga naapeqqaarpisi? 30 kilo matuma siorna. Ata tassami naapeqqaarnerput, ja, immaqaluunniit tassa sammileqqaarnerput. Tassa. Arlaat. Naapeqqaarnerpuussagun 6. klassimi. Aap. Taava sammileqqaarneq 9. klasse missaani. Taava tassa ukiut 20-nngoqqammerpugut, kisianni qanga katippugut. 3 år siden, cirka. Pingasunik erneqarpugut pingasoriakutsoornikuugatta. Ja, ja. Nahumi, Maasi ilisarisimalluarlugu. Qanoq ilisaritilaarsinnaavit naatsikullammik, kinaana Maasi? Maasi inutsialaavoq. Ataataalluartoq. Kakkaruloortoq. Kakkanniarnani. Tassa. Illimmi naatsunnguamik Nahumi? Nahumi arnatsialaasorujussuuvoq, anaanaalluartorujussuuvoq, asannittoq. Yes. Siulliuniutileraangassi kilinni nipi tusalaartigu. Yes, tassa siulliuniarnerminni atortagassaat. Aajuku talerpiata tunginniittut tusarnaartartut raatiumi nalunngilluagaat nipit. Siullermik Angaju Lennert Sandgreen inuusuttorsiutini Senior Wow-Wowimi nalunnginneqarluartoq. Aammalu Nunatta Nipaani ullaakkut aallakaatinneqartartumi Jørgen Motzfeldt Benjaminsen, tikilluaritsi. Qujanaq. Qujanaq. Joo, nipit ilisarisimalluarneqareeraluartoq qanoq illit imminut ilisaritissavit, kinaana Joorut? Uanga Joorut utoqqasaaq, Qassimiormioq. Kisianni ukiorparujussuit Nuummioq. Ja. Katillugu ukiorparujussuit Nuummivoq. Ja. Qavaavutit? Suu, qavaavunga suu. Qavaaniaraluarpunga. Aap. Ja. Angaju? Kinaana Angaju? Tassa uanga. Uanga. Angajuuna. Angajuuna, Angajuuna. Aluu. Tassa Nuummiuuvunga massakkut ukiorpassuarni. Ja, Hinnarik, immaqa arlallit nalunngilaat. Hinnarik, toqarsinnaavit? Tassa apeqqut. Hinnarik. Yes, yes. Hinnarik erinarsoruma. Ja, ja, torrak. Nukannguaq, siulliuniukkaangassi nipi tusartagassarput atagu tusalaartigu. Yes. Tassa imatut ingerlasarpugut, unnuk manna erinarsukkat arfinillit atussavagut, taakkua taallani atuagaangama eqqoriarneqartassapput erinarsorlugit. Eqqoriaangassuk pointinik marlunnik, arsaaqqanik marlunnik naleqarput. Taava bonusimik apeqqummik malitseqartassaaq. Taannalu apeqqut eqqorneqaraangat pointimik ataatsimik naleqarluni. Yes. Piaarput, aallartinneqannguarta ilaa. Suu. Aajuna nalorsiissutissaq siulleq. Qanormi. Taalliortut ilaat imatut taalliaqarpoq. Tassa illit nammineq aamma uanga nunarput. Clint aamma Nahumi, Maasilu. Qanormaa. Tassa illit nammineq aamma uanga nunarput. Tassa illit nammineq. Imaattoq piitsukkut. Maasi. Linea marluk tulliit tusaalaarsinnaava? Tassa illit nammineq, imaalissaanga, utoqqatserpunga. Tassa illit nammineq aamma uanga nunarput allanik tamanik kusanarnerusoq. Taakkua seqineq nuisoq. Taakkua aput aattoq. Taakkua sikut peruttoq. Taakkua asalersoruna. Isivit taakkua. Ilulissat immami. Isivit taakkua. Imaqqillarissoq. Tassa illit nammineq. Aamma uanga nunarput. Allanik tamanik kusanarnerusoq. Asanarnerusoq. Hey! Eqqorparsi. Pointit marluk siulliit. Marloraarigaluarput. Tassa una aperilaarlanga. Aap. Eqqorsimanngitsugaluarnikkut aatsaat naammassippat taamatut oqassageqqunngikkaat. Naa. Tassami tusaqqaalaarsimassagaluarparput suu. Ila, ila nuanneq. Suu, assut. Ukua eqqoriarneqartut seqineq tassa piitsukkut saqqummersitarivaat 1980-imi Nuussuarmi, Nuussuaq ateqarpoq Inuiaat naqisimaneqartut kattutta. Una erinarsugarsi. Kia taalliaraa? Maasiusimassaaq. Maasi. Maasi. Taallian. Maasip. Tassa taama ataqqinartigaa. Jaa. Kingulialuunniit taasariaqqinnanngilaq. Okay. Isumaqataavit, Nahumi? Ja. Aamma pointinnappusi, eqqorparsi Maasi Lynge. Yes. Kinguliataanngikkaangama. Affan, affaq. Illinut taalliat. Torrak. Torrak, unnuk manna. Ja. Maani katerisimaarnerput nuannersorsuarmik aallartipparput. Aamma aajukua saninni angutit erinnersaarnissaminnut piareersimalluinnartut. Ila, ila. Ja, ja. Aajuna naleqqiussissama tullia. Piareerpugut. Taava uummatinnit appippunga neriullunga imannak. Ai. Soorunami Ana. Aap. Uu, imaattarpoq. Aap. Una, una. Suu. Hej. Allanngortinngitsoorsimagami. Aap. Naa, uanga imaattoorluarpoq. Aa, naa. Naa, tupaqaa. Tassa taalliortut ilaat imatut taalliaqarpoq. Taava uummatinnit appippunga neriullunga imannak. Ja, tassa. Yes. Ukiup seqineq pukkilisoq. Aap. Ila. Ja. Ja. Torrak. Naa, qiammilerpunga. Qaqugu erinarsulissaagut? Ukiup seqineq pukkilisoq. Silaniillatalersoq timmiaraq aallalerpoq. Ima soorlu qarlorpoq. Qujanarpunga ataatarpuna. Pilluammik tunigamma. Neriuutigara aamma tuningarumarimma. Hey. Ja, ja. Uiga marluk siulliit. Tassa ajunngilluinnarpoq. Ilisarnartorujussuuvoq, versi siullerminngaanniit naaneranorassiuk, allaanngimmat inuiattut erinarsuut ilaat timersornermi atoraangatsigu versi siullermiit naaneranut. Ja. Ja, ja. Taava, ila. Ilumut. Suu. Taava taanna ukiap seqernup pukkilisoq. Aajuna neriorsiissut ataaseq pointimik ataatsimik naleqarsinnaasoq. Eqqunngikkussiullu aamma unammisussinnut misaallaqatarsinnaasoq. Ukiap seqernup pukkilisoq. Erinniortuuvoq Kristen Poulsen. Kina taalliortuua? Kristen Poulsen taalliarivaa. Oqaloqatigeqqaarpugut. Kitsissuarsunnioqqooqaaq atoqqaartinnikuuaa atuartitaminut. Taalliarisimasuni. Taama eqqaamaniarpagu. Ilumut. Hej. Ja. Kisianni allattorsimasuutiga allamik oqarpoq. Taakukkuusi. Apeqqut uteqqilaarsinnaavit ataasiarlugu? Kiap, kiap, kiap taalliaraa. Put. Uanga, put. Maniitsormiugaluanngilaq. Qanoruna? Apeqqut makineqarsinnaanngilaq. Eqqartoripput una. Apeqqutaajunnaartarpoq. Erinniortua. Naa, taalliortua. Tassa imatut suli akitinngilakka oqaqqaarama erinniortuusoq Kristen Poulsen. Erinniortuusoq. Kristen Poulsen. Suminngaanneerpa taanna? Kristen Poulsenimik taalliaa. Aalajangiullugu? Ja. Joorut. Angajoq isumaqataavit? Joorut isumaqatigaara. Ja. Aamma Joorut tamakkuninnga ilisimasaqarluartuusoq uanga ataqqilluarpara. Ja. Kristen Poulsen taalliarivaa. Pointi ataaseq tunniutinngitsoorpara. Allattorsimasuutikka allamik oqaramik. Periarfissippassi ilissi. Jonathan. Jonathan. Petersen. Petersen. Jonathan Petersen. Aalajangiullugu. Isumaqataavit? Aap. Klinni aamma illit taamaattunik saqqummersitseqataasarput arlaatigut isumaqatigiviuk? Saqqummersitseqataanikuunngilaat. Aa, tassami atuisarassi ila. Taamaattunik. Aa, ilagivarput. Ilami. Isumaqatigiviuk? Ajunngilaq, aap, isumaqataaffigalugu. Jonathan Petersen. Aalajangiullugu. Aatsaat ikissagukku. Aa, tassami. Aalajangiupparsi. Tassami allamik, aap, allatut ajornaqaaq. Eqqunngilaq. Eqqunngilaq. Periarfissaq kingulleq ilissinnut tunniuppara. Kinaasimassagami. Assukkiarlugit. Asulujunuut. Maniitsormiu-. Saqinga. Imatut taalliarnikuuaa, Sisilaarsuaq. Ila taanna. Nipaalluarnarsuaq. Aa. Taanna kingusinneruvoq ila. Taava sioqqullugu saqqumarpoq. Okay. Allamik taalliortoqanngilaq. Ja. Aalajangiullugu. Aap, trickeraannuna. Aap. Tassa allamik taalliortoqanngilaq. Ikiinnaruk. Kristen Poulsen taalliarivaa. Taaliuvoq. Aap. Erinniortua. Allamik taalliortoqanngilaq, taamannguaq oqartinniarsarigatsigut tallimanngorneq fredag den 13. Ja. Aamma eqqunngilaq. Qanoruna kisut? Ei. Taalliortoqanngitsoq. Ja. Soorunami taalliortoqanngitsoq. Soorunami taalliortoqanngitsoq. Periarfissaq kingullerpaaq taasisinnaavusi. Taalliortua ilisimaneqanngilaq. Aalajangiullugu. Aa. Taamaattoqarpoq. Aalajangiullugu. Ja, ila. Aamma eqqunngilaq. Tassa. Taalliortua taareerpa. Taalliortua Efraim Hansen. Aap, tassa. Erinniortua Kristen Poulsen. Erinniortuajun taaga. Ajoraluartumik pointinnattoqanngilaq. 3-2 maannakkumut. Kisianni sukataallaqqittuut. Ja. Sinnulersaataatilaariartaa. Tassa ajugaasut pokalinnattussaapput aajuku saanniittut, mikrofoniarannguit appiguk KNR TV-mi allaqqasullit ajugaasut pokalinnattussaapput. Uagutsinnut sammereerput taakku. Ja, ja. Tassa mikrofonitaqarput. Pingasussagaluarput. Aappaan saatsilaaruk. Taasiarseqarpasinnerulaassuuvoq. Pingasussagaluarput. Taava, jo, illit qanoq qanga erinarsorniartarnerit taakkua aallartippigit imatut raatiumi aallakaatitassiortuusutit nalunnginnatsigit? Erinarsortartupilussuunikuuvoq maannakkut akuttortinnerunikuupput kisianni erinarsortarnikuuqaagut tassa. Ataasiarluta qaammammut 8-imersuit ingerlatiinnaavillu erinarsortarput. Sungiuvillusi? Ja. Ilumut. Ja. Atia taasinnaagaluarpaluni kikkunniissanerluta. Ja. Unnugu. Taava erinarsortaqaagut. Ungasinngitsumi Grønlandsbankip ukiuni 50-iinerani erinarsuutinik saneqataavutit. Suu. Erinarsuuterparparussuit. Erinarsuuterpaalussuit suu tassaniippoq suu. Aamma ilasaqarsimasinnaagaluarpoq ima piginnittui nalunngikkaluarutsigit kikkuunersut. Piukkunnaraluartut tassaniippoq. Tassa isiginnaartunut oqaatigisinnaarput Grønlandsbankip saqqummersitaa katersortarfinnut sumiiffinni assigiinngitsuni tunniunneqarnikuuvoq. Jo, ilaatigut taanna aaqqissuaralugu. Yes. Ingerlaqqippugut. Aajunalu aamma nalorsiissutissatta tullia. Taalliortutta aammalu immaqa nuannareqisatta imatut taalliorsimavoq. Inuiattut paareqatigiinniarluta kattutsigit nukiit. Ullutsinni tulluanngingaarmat. Ullutsinni sanai. Uteqqilaaruk, uteqqilaaruk, uteqqilaaruk. Uteqqilaaruk. Ila, piareersimavusi ila. Ilaanarpugut. Taava oqaaseqatigiit tamaasa taassavakka. Inuiattut paareqatigiinniarluta kattutsigit nukiit suleqatigiilluta toqqissisimaneruniarta. Luta. Kilinni. Qanormaa. Inuiattut paareqatigiinniarluta kattutsigit nukiit suleqatigiilluta toqqissisimaneruniarluta. Toqqissisimaneruniarluta. Issiaannarus. Qanoq toruna una ima ilivoq. Qanoq toruna ima ilivoq. Yo, two, seven. Ai, misilisinnaannginnisiuk? Misilisinnaannginnisiuk? Qaa, misiliguk. Qaqugu. Massakkut. Sussavagut, akisussaaffigut ajornartorsiutit akiussagigut, ilimagaasiut tamakkuanigussagigut, imaluunniit allatulli sapilissagigut, Inatsisartut naasipaasissassanatik, siunertarisaallu naapitassanatik, inatsisiliai malitassanatik, inuinnaalluni akisassanatik. Sooruna taamatut pisugut. Isumma pigisavut. Ja. Aamma taallartarpoq. Issiaannarusunngilanga eqqarsarlunga. Qanoq toruna una ima ilivoq. Qanoq toruna ima ilivoq. Hey. Uinga marluk. Ilagiippoq ila. Tassa rappernertalilaarpaat Paarisa Bandikkut taalliortoq erinniortorlu. Erinniortorlu Ullaasiaarip Paarisa Bandiullu saqqummersitaat, saqqummersitseqqinnikuugamikku. Taava Paarisa Bandikkut taalliortoq erinniortuulluni Ulf Fleischer. Pointimik ataatsimik tunisinnaavusi una eqqorsinnaasuugussiuk. Paarisa Band taanna. Qanga saqqummerpa? 1984. Nii. De 50 saqqummereertoq. Firsikkunni. Firsikkunni. Isia. Ila. Nahumi imaattungaaravit, aalajangersimaqqeqqissaangaaravit. Ilami uanga eqqaamasakka malillugit inunngoratta taamani. Saqqummertutut eqqaamagakku. 88-imiunni 89-imi. Sooruna, sooruna tassuma? 87-imi D-50 saqqummerami. Pattangiaq atorneqartassani. 87-imiunngikkuni. Kisianni taamanikkut ila musikvideoqarput soqarput. Ja. Kisianni qangarsuarli musikvideoliortaarnikuupput ila. Ukiut taasasi nikingalaalaanngualaarput, qanoq taasiniarpisi? Kilinnatatigissavagut. 88. 89 immaqa taava. 88-iunissaa soorlu. 89-iuteqatigumi, ajunngilaq. Aa, taava. 88-imi. Ilumut. Ja. Aa. Sooruna? Koncerteratta imaattoq. 18-imi imaattoq. Ukiut 30-nngortorsiorlugit. Aalajangiullugu. 88. Aa. Isumaqataavisi. Maasi allatut isumaqarpit? Ata? Uff. 18-imiuvoq, ukioq mannaanngilaq? Ja. Okay, yes. Aalajangiullugu. Qassima? 88. 88. Pattaatiinnarniartigit. Så. En, to, tre, fire, fem, seks. 6-2 massakkumut. Aanalu aamma nanorsiissutissaaq tullia. Ingerlaqqipallaannassaagut. Tassaavoq taanna naanikoq illit. Nukannguakkut. Nalunnginnerpaasaq. Naanikoq. Illit inunngikkallarivit. Tassaavoq taanna naanikoq. Illit toqoreeruit. Orpigannguaq nunami naanikoq takujuk. Orpigannguaq nunami naanikoq takujuk. Tassaana taanna naanikoq. Illit inunngikkallarivit. Tassaana taanna toqusuussaaq. Illit toqoreeruit. Gas. Taanna hjem. Eqqorparsi. Ja. Puugilu marlunnik tunigassi. Orpigannguaq. Taava aajuna pointimik ataatsimik naleqarsinnaasoq apeqqutip tullia. Asasarput. Taalliortuuvoq kukkunngikkuma Canutus Josiassen. Joorula. Taamaannarpoq. Taava aajuna apeqqutissara. Una erinaq Orpigannguaq kingullermik kiap imaluunniit kikkut saqqummersippaat? Soorunami nalunngilarput. Allat naluaat. Ja, ja, suu. Taava Jonathan Petersen. Jonathan Petersen. Eqqoqina. Tassa kingullermik kiap imaluunniit kikkut saqqummersippaat Orpigannguaq. Aap. Yes. Nalunngilagut. Ja, saqqarsikkup. Naa, erinarsoqatigiit taakkua angutaannaasartut. Angutit, ja, hej. Angutit, ja. 2016-imi saqqummersikkunarpaat ilaa. Lars, ja. Tassani ilaava imaattumi. Aniarmi qanormaa? En, nul. Aniarmi. Naa. Tassani ilaanngilaq. Aniarmi, Saqqaarsukku ilaapput. Saqqaarsukku ilaapput. Ateqaqqooqaat taakku erinarsoqatigiit. Ja. Qanoq? Akiniarpisi? Saqqaarsik. Hej. Ai, qaqortormiusassuugut. Kisianni. Hallo, sumiippit? Kisianni, joo, ila. Qanigajakkamit taqqavanermiunut. Taamatut ikiorteqassagaluarpoq. Sianilu. Eqqaamassutit. Inivit. Qanoq? Nalisit. Sussappat? Saqqaarsikkuup ila. Akissummi pisariaqalerpunga. Ja, ja, tassa Saqqaarsik. Aap. Aalajangiullugu. Aap. Uunga ataatsimi tunisassat. Tassa erinarsoqatigiit angutit Saqqaarsik. Ilumut. Saqqummersippaat orpigannguaq. Massakkut pointit en, to, tre, fire, fem, seks. En, to, tre, fire. En, to, tre, fire, fem. Nakkaasanut ulikkaarpoq. Suisinga. Aitsku tunissutisiakka. Ikinngutigiit asasara. Yes, yes. Torrak. Ingerlaqqinnginnitsinni Maasi inuusuttuaraallusi saqqummersitsigassi aalassatitsigaangaatsiarnikuususi nunatsinni. Naatsorsuutiginikuuisiuk taamanikkut rappertartuullusi taama? Soorunami nalunngilarput taamaattoqassasoq. Naa, taamani ima sutigut tamatigut politikkikkut imaluunniit kattuffeqarneq tamakku meeqqat sammisorujussuanngoqqagamikkit. Taava uagut saqqummerata allaannginnami ima taanna sumiinnaanngitsoq sammineqarneri soorlu annertuseriaannartut kikkut tassami akulerussuukkami taavalu Inatsisartut oqaluttarfianni aamma ima eqqartorneqarnerulerlutik. Naatsorsuutiginikuunngilarput, uanga taamani 18-inik ukioqarpunga, ilakka 15 16-inik ukioqarpunga. Soorunami arlaatigut neriuutiginikuuarput qisuariartoqassasoq. Nahumi, meeqqat erinarsuutaanni saqqummersuni uanga tusaqqaarnikuugakkit tassami Nuup avataaniillu. Qanoq erinarsorneq soqutigisarilernikuuiuk? Tassa. Oqartarpunga silattorpunga erinarsorlunga. Eqqaamasama siulliit ilagivaat erinarsorlunga. Meeraallunga erinarsuunnaavittarnikuusimavunga uffarlungasullunga. Kisianni tassa erinarsorneq imatut aatsaat pimaarutilerpara, Narsarmiutaminni klubbiniittarluta. Aatsaat bandimi erinarsortussarsuaq aatsaat ilannguffiginikuuara. Siunissaq eqqarsaatigalugu nammineq inersimasutut saqqummiussamaarpit? Tassami albumiliorlutit. Ja, neriuppunga. Aamma akikinnginnami. Aap. Yes. Aamma meeqqat erinarsuutaanni atuilluartartut ila Angaju. Tassa takorloornikuuit nuuteeraliussamaarlutit siunissami. Tassami saqqummersitsinikuuvutit massakkumut marluk. Pingasut. Pingasut. Juullisiut. Aa, uffami, uffami. Ja. Ja, siullermik naamik taamaattuunngitsoq. Ingammik meeqqanut takorloornikuunngilara. Hinnaruusaleqqaarama tassa filmiinnaat takorluugarinikuuakka. Kisianni tassa juullertut kasuttorfigitippunga Freaminngaanniit. Isumassarsisimasoq meeqqanunngooq CD-t saqqummertartut ikippallaarujussuarput. Immaqa saqqummersitsigutta tigulluarneqassapput. Taava tassa kattuppugut. Taamaalilluni tigulluarneqarput. Massakkut taanna ukiuni kingullerni Hinnari meeqqanik nuannaarneqartorujussuuvoq, allaat meerarsiutinik oqarpunga. Kisianni saqqummeqqaavikkami takoqqaarparput inuusuttuaranngoriartorluta sakkortulaangaatsialaartukasiit Hinnarik. Maani perorsimasoq. Aa, tassami immaqa suffaa palaartukkunni ilaa. Aa, taamanikkut tassa allatut takorluugaluarpoq, taava qujassuarinninni una sakkortulaartoq, soorlu immaqa imigassarluunniit atorneqartoq. Imigassartorfiup nalaani ersittumilu taava patsersualerluni allatorujussuaq takorluugaqarnikuugaluarpunga, kisianni sukkasoorujussuarmik paasivara meeqqat meerarpassuit nuannarigaat, naluara suminngaanniit ilisarisimassaneraat, kisianni tassa paaseriarakku meerarpassuit nuannarigaat meeqqanut naleqqussarlugu tassa tamakkua piiarnikuuakka. Taava tulluussarlugu meeqqanut inuusuttunullu tulluarnerutillugu soorunami maligassiuisariaqaratta. Aamma YouTubemi takuneqarsinnaavoq Angaju singliliornikuuvoq. Hej. Angajulluni. Jooru, radiomi tusartalerpatsigit aamma uanga suleqatiginikuuakka ullaakkut itiaarluta. Friskiulluta ilaatigut, ilaatigullu immaqa oqimaalaarnerusunik eqqartuilluta. Kisianni qanga KNR-imut iseqqaarpit, qanorlu KNR-imi aallartippit? 1980-imi Høringsvejimikkallarmat. Taamani. KNR, ja, taamanersuaq ukiut tallimat siulliit tassaniippunga. Taava kingorna tassami KNR-imi illattaarnikuuvunga taava uterlunga 14-imiusoraara. Taama 80-imi Qanoq iseqqaarpiuk, tassami sulerivit? Tassa misilitsikkiartorlunga siullermik iserpunga taamani. Taava atorfilillunga. Qanoq atorfinippit? Aallakaatitassiortutut imaluunniit? Tassa assigiinngitsorpaalunnik atorpugut taamani. Kisianni speakeriutut atornerulluta. Kisianni aamma assigiinngitsorpaalussuit aamma suliarisarpugut. Taamanikkuminngaanniit massakkumut soorunami pissutsit allaanerungaatsiarsimassapput. Ilaa, atortutigut allarujussuanngorsimapput. Aamma mikrofonimut oqaloriarsinnaaneq taanna isiginninneq aamma allanngortorujussuuvoq. Malunnartupilussuuvoq suu, nikeriarsingaatsiartoqarsimavoq suu. Ja. Kisianni taamaattoq aamma tusarnaartilaarlassiliortaravit nuannarisatit tusarliutillattaartarpatit. Suu, aamma taakku ukiorpaalussuit ingerlannikuuakka suu. Ja. Sunngiffinni taakku. Ja. Unnugu ingerlateqqitsigu erinarsoqqilaarluta. Ilaa. Ja. Torrak. Hej. Qaatama. Aajuna atuagassara aammalu erinarsorneqartussaq, eqqoriarneqartussaq erinarsorluni. Suu. Akkassi. Erinarsoqattaarluta aamma imeq pingaaruteqarami. Kisianni ammassaateqanngilagut panertunik. Aajunalu nalorsiissutissara. Pisuppugut eqilluta. Nukannguakkut. Takka sukkanaarassi. Uanga erinaq tusaqqaartarakku nuannernermut. Nalunngilluinnarakku aamma. Pisuppugut eqilluta. Unnuap nipaalleruttornerani. Naluaat. Qanoq aalartittarpa? Pisuppugut eqilluta. Unnuap nipaalleruttornerani marluulluta. Takuit arsarneri. Pavani ulitsinni unifeqarati. Qalipaatit. Nerpummi aningaap saqqartinni qersippaa. Manna pigaarput marluinnaalluta pigissavarput. Ikioqattaaratsigit immaqa uanga aappaa pigutsigit. Pattaatilaarniartigu. Inuummut. Tassa en, to, tre, fire, fem, seks, syv. En, to, tre, fire, fem, seks. Syv, seks. Ataatsimik ilalerpugut aamma. Stine Lanse. Taava tassa una silamiut saqqummersitarivaat unnuaq pigaarput. Taava aajuna apeqqutissara aamma pointimik ataatsimik pissarsisinnaavusi imaluunniit aamma Nahumikkut Maasikkut periarfissarseriataarsinnaapput. Silamiukkunni erinaaterpassuit arlaqartut qiviarutsigit aamma uani pineqartumik unnuaq pigaarpummi. Erinniortuuvoq Martin Løvstrøm. Kisianni taalliornermini suleqateqarpoq. Taalliortoqarpoq. Uani erinnami. Kina taalliortuua? Kina? Kina aamma taalliortoqarpoq. Jonathan Petersen. Aggangita. Taanna qanormaa taarpa. Taannaanngilaq. Lars Emil Johansen. Qanormaa taarpa. Imaattumik. Naa. Taanna tassani ilaanngilaq ilaa. Aa, okay. Una 1986-imi saqqummersitaagami. Immaqa 86-imi ilaa. Naa. Fem, fire. Naa, naa, naa. Tre. Eqqarsarpugut. Eqqarsarluaqqissaarpasippoq Joorut assut. Eqqarsaraluarpoq suu. Aa, taallaassuat taakku eqqarsarput. Anga illit qanoq eqqaamasaqarpa Angaju? Takorloorigaanni angutip taalliarigaa. Aap. Angutit uagut taama eqqarsariaaseqartaratta. Taava arnap erinarsorpaa. Taava Martip taalliaripaa. Marti erinniortuuvoq. Kinaana taalliortuunersoq aperisunga. Simon Løvstrøm. Simon Moqqu Løvstrøm. Tassa ila. Taamaalluarsinnaavoq. Taanna misinnartigu. Ja, Simon Moqqu. Simon Moqqu. Løvstrøm Moqqu. Aap. Aalajangiullugu. Ja. Aap. Ikiinnaruk. Eqqunngilaq, ajoraluartumik. Ajunngilaq. Ajunngilaq, arsaqalaassaagut. Taava ilissinnut saappunga. Pointinnassinnaavussi 7-7. Tusaala. Eqqorsinnaagussiuk. Unnuaq pingaarput silamiuk saqqummersippaat Martin Løvstrøm erinniortuuvoq. Kisianni taalliortuuvoq kina. Qanormaa titsiunngikkuni Pitsi. Ti. Kina? Pitsi. Pitsi. Taamaakkunarpoq. Pitsi naggaterpassuaqarsimassaaq taava. Taasariaqanngilaq nalunngeruttoritsigu. Tassa taama ataqqinartigaa. Isiginnaartugut eqqarsaatigalugu taava naggataa aamma taasariaqassavarsi. Taamaallaat naggataa taagussiuk. Pointimik tunissavassi aatsaat. Pitsi. Naamik, taava ajorpoq. Ja. Pitsi. Oqarsinnaavunga ikisinnaavara, kisianni naggataa pisariaqartippara. Andreasinnarmi taaneqarsinnaanngilanga nunatsinni, Andreas Poulseniugama. Ata. Utsi. Pitsi. Josefsen. Larsen. Hansen. Mølleriusimassaaq. Møller. Møller. Pitsi. Møller. Højgaard. Møller. Imaluunniit kina? Kina tusarpallakkiga? Møller. Kukkuarp qanorsuunni. Josefseniuvoq ilaa? Møller. Josefsen. Møller Josefsen. Møller Josefsen. Møller Josefsen, Kreutzmann Pedersen. Aalajangiullugu. Arlaat nalunngilarput kukkulluta ilinnaa. Periarfissippassi naggataamik. Kakkaamiaas. Taava kukkugussi periarfisseqqissinnaavunga naggataamik. Kakkaamia. Taava ima paasivarput Bertiuvoq, Birthe. Ima Pitsi. Ikiornagit. Tassa ukua taamatut eqqoriaanikuupput. Nå, Pitsimik oqartunukuaat. Akka Olsen. Ja. Akka Olsen. Akka Olsen. Ja. Aalajangiullugu. Ja. Suu. Akka. Ilaannarlugu. Ja. Aamma Akka Olseniunngilaq. Naggataaq periarfissaq. Pingasorialerput taakku. Nå. Oqarfigereernikuuvoq. Tusaanngitsoorsimavassinga oqarfigakkit. Pitsiuvoq. Kisianni naggataani pisariaqartitsivugut. Taamaammat oqartunga ilai oqaramik Pitsi, imaluunniit ila Birthe, imaluunniit Berti, ila kalaaliungaaratta ilaatigut kinamaajuna eriniortoq? Martin Løvstrøm. Ilunngikkaluarpara kinguliaaliaasiit. Bertelsenimi imaattuinnartigu. Bertelsen. Aalajangiullugu. Aalajangiullugu. Ja. Tassa eqqortua ateqarpoq Pitsi Titussen. Oqarpunga! Tassa massakkut en, to, tre, fire, fem, seks, syv. En, to, tre, fire, fem, seks. Siuttuugallarput. Seks. Ja. Tassa unnuk ingerlapallattorujussuuvoq. Taava suli qassit erinnat? Naggataaq tassa nalorsiissutissara. Aajuna. Tikingaliippara. Aap. Taalliortuttalu ilaat imatut taalliaqarpoq. Aniguma qimaallunga. Yes, uagut. Uagut. Toreeraannuna. Suutorpaat. Ingerlateqqilaaruk. Aniguma. Toreerpaat. Toreerpaat, ja. Tassa nalullugu suna pineqarnersoq tuupallakkaat, ja. Naamik. Aa, okay, ajunngilaq. Imatut nalorsiisussaagama. Aniguma qimaallunga. Tassa. Tassa. Okay. Taava eqqarsaqqeqqilaariarlusi. Suu. Taava taaseqqilaartussaavunga. Aniguma qimaallunga. Aniguma qimaallunga taamaattoqarpama. Naamik, naamik. Aniguma. Oqaatsimi ataatsimi. Oqaatsimi ataatsimi ilaalerpara. Aniguma qimaallunga nilliagaluarumaluunniit. Qanoruna ilagiit? Aniguma qimaallunga nilliagaluarumaluunniit. Aap, aap, aap. Aap, aap, aap. Yes. Qaammannaasimagami. Ata. Naasuutikka aajuku. Qiagara, qiagara. Naasuutikka aajuku ila. Eqqorpaa. Ata, erinarsorujussuaq aatsaat pointimik tunisissaanga. Ima atuaqqilaaruk. Aniguma qimaallunga nilliagaluarumaluunniit. Aniguma qimaallunga. Nilliagaluarumaluunniit. Ja, sivitsortoorpaat. Aniguma qimaallunga. Fire, tre, to, naamik taanna. En, nul. Nilliagaluarumaluunniit. Slut. Uapiaqagut. Naasuutikka aajuku. Naa, taanna. Aa, taannaanngilaq. Ilava. Tassa. Immikkut ikioqqutaa. Nuanneq, naa, usorn. Ka aajo. Antariarsi, ikiorpit? Uapiaqaulorput. Maasi? Aa. Nilliagaluarumaluunniit. Tassa. Uku sivisunerutittarpat. Uku erinarsunngippata pointimik tunisinnaannginnakkit. Ja, periarfissilaappakka. Tunniussassaat. Taava erinarsunngikkussiuk ukununga tunniussinnaavara. Apeqqilaassuusi. Aatsaat naggataaq atuaqqilaaruk. Aniguma qimaallunga nilliagaluarumaluunniit. Unnuarsugamami. Taannaava. Aniguma qimaallunga nilliagaluarumaluunniit naamivik. Ullaaqinaq. Naamivik. Aniguma qimaallunga nilliagaluarumaluunniit. Naamivik. Piffissaavoq. Naamivik. Kaarujussuaq. Piffissaarutilivikkatta. Piffissaarutilivik. Taava aperilaassuusi. Ukununga tunniussinnaavara. Ajorsassuugut taamaassaaq. Ja, tassami. Taamaakami. Aajuna. Naamivik. Yes. Ukununga, ja, ukununga. Aa, siullermik oqalaarusuppuma. 86 soorunami. Ja, ja. Ja, qanormaa, qanormaa. Yes. Tassa aallartinnassavit. Oqaluttuannguaq una. Tusartitassaa. Ilumoorpoq. Uannu. Isertugaataasimasoq. Aniguma. Taama tassunga killittussaammat. Ja. Naama ajorpoq kukkupput. Taannaavoq. Sletterlugu, peerlugu, hey, hey. Aniguma inngianaq, nilliagaluarumaluunniit naamivik. Taantorsuaq. Ja. Tallaakukkuvoq. Tassa ajunngilluinnarpoq, eqqorparsi. Kukkusumik saqqummiuvoq. Tassa massakkut. Uanimunga. Kukkusumik saqqummiuppat. Pinnaqqilaartussaavugut. Ja, pinnaqqilaartussaavugut. Kilit slit, perlugu atuarlugaali. En, to, tre, fire, fem, seks, syv, otte, ni. En, to, tre, fire, fem, seks. Aap, taava aana pointi ataaseq. Pissarsiarineqarsinnaasoq aamma uniorussivikkut periarfississavakka. Nipilersoqatigiit inuk. Tassani oqaluttuannguamik taalliortuuvoq erinniortuullunilu Inunnguaq Petrussen. 2015-imi saqqummerpoq. Nuutera qanoq ateqarpa? Uanga nalunngilara. Haja, ilimaginnginnerpaasaq apeqqutit ilaa. Kingulleq qalipaatit, taava una siulia. Ulluinnarsiutigaasi tamakku. Nuuteeraq qanoq ateqarpa? Inunnguaq utoqqatserpunga. Oqaluttuaq. Oqaluttuaq. Naluara, oqaluttuaq. Oqaluttuaq. Oqaluttuannguaq, aamma, eqqaanngorigaluarpara. Tassa uuma atukkatta qulequtaa. Qulequtarigunarpaa. Soorlu. Oqaluttuannguaq. Oqaluttuannguaq. Aalajangiullugu. Ja, ja. Angersareerpatsigit aamma. Aat. Ja. Eqqunngilaq. Ajunngilaq. Ingerlaniarput allatut første præmie. Ila. Ajunngilaq. Inuit 37-mi aamma. Allatut ateqarpoq. Rapperama ekstra pointinnattussaasoq. Nakannguarma taama oqartoq. Taava nipilersoqatigiinnik taanna saqqummersitaat nuuteeraq. Qanoq ateqarpa? Naamik allatut ateqarami. Aap. Ilumoorput. Qanoq ateqarpa? Tassa apeqqut. Inuk. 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 Aalajangiullugu. Aap. Aalajangiullugu. Aamma ajoraluartumik taanna eqqunngilaq. Taanna periarfissilerpassi ilissi. Suli ataatsimik periarfissisinnaavassi ilissi. Pisariaqanngilaq. Sus. Nipilersoqatigiinnik. 2015-imi saqqummersitaat nuuteeraq qanoq ateqarpa? Tamassinni imaattulaarsinnaavara, taassuma CD imaattua takorlooruminarsussagussiuk angut umilik. Aap. Qalipaataa kajungajaasattoq. Aap. Ja, ja. Taava. Ja. Aap. Peerianngitsoorpata ilissinnut periarfissaqarpusi suli ataatsimik. Qanoq ilissi atserusuppisiuk imaluunniit qanoq ateqarpa? Kiinnat. Ha? Kiinnat. Aa, kiinnat. Aap. Kiinnat. Ja, isumaqatigiinnarparput. Isumaqatigiiviuk? Ja, ilaana. Kiinnat. Ja. Ja. Aalajangiullugu. Ja. Naggataamik. Suu. Periarfissaqartissanngilasi. Yes, ikiniaruk. Naamik. Eqqunngilasiuk. Taava massakkut eqqorutsigu ajugaassaagut. Pointimik ataatsimik tunissavassi. Ajugaassaagut. Pingasut tunissavitigut. En, to, tre, fire, fem, seks. Ataaseq. Pingasut. Ataatsimik. Ilanngullugu. Ataaseq. Ataatsimik. Nuuteeraq qanoq ateqarpa? Eqquiniaraluarputit. Taartoq. Ha? Tusaavat tassa taanna. Assukkiga. Taartoq. Naamik. Taartoq. Nalu. Aalajangiullugu. Aap. Aap. Ajoraluartumik taannaanngilaq. Tassa eqqortua. Eqqortua nuuteeraq ateqarpoq Aanngalerneq. Aap, soorunami. Aanngajaarneq. Taava taamaalilluta Maasikkut, Klinnilu Nahumilu arfinilinnik pointeqaartut. Joorukkut Nukannguarlu Angajulu. En, to, tre, fire, fem, seks, syv, otte, ni. Taamaalilluta unnuk manna quliilualissaanut pointeqarpusi. Pilluaritsi, qaagitsi. Pissaqartippassi. Joorut. Pilluarit. Aana tammaviutsussat. Pokaaleq Angaju. Pilluarit. Ingeriarlusi naggasiisussaagassi. Nikuillusi. Tassa sunaana taama mikitiisoq taama kusanartigisinnaasoq. Ila. Ii, okay. Yes. Ja, all right. Yes, yes. Tassuuna quneri tamaasa eqqaamasaannarpagit. All right. Qangatut asalersarama puiunngisaannarpagit. Ullummi taakku atuutillugit eqqaamasaannarpagit. Qangatut asalersarama puiunngisaannarpagit. Sådan.